Hello, so bite hozose. Tune hin Delta dinga good news mama jengkat kain sei de hin. Chota le Delta kona extra sumuna amasa chu etsa kona sum imu hin. To hi et selowa thil post man na Facebook ke poi ailo le Twitter dung ailo le YouTube dunga thil post na ho a. Ai cho kona ho Delta coin jong riwana ki muthe hin aban le US dollar rong riwana ki muthe in cho chu itimu ding hamti hong cho kain bet sa ding aban le ken hechi thil ka post na YouTube aban le Twitter ho a thil ka post na kona reward izat ka mom theon so achaina le kan bet sa de hin to hi hechla he velo jan na che chilimina mudi hin emergency update and bolvin zanla ong chum post a and saving hecha chu event ai le Twitter round cho an post win na mudi win WhatsApp donga jong an post win aban le Facebook ai ong post win na Delta app chu lu nun lang hele chen new version found kiti kharamin ten na hechi chu amma ai le Play Store achievin lang Delta kim apps chu search on lang hele chen update an omjing de chala cha update click on lang la chen update ki chai jing he chila hi vele chen fed reward soon ki dina di news a reward ki mudan ho chu ki sei chu ko first spot na ho $100 aban le 3000 DTCT ki mu cha Delta coin na aban le $100 to hiji to first price cha a second na ho mini ding Delta coin sang khat chi to $30 amudi ti nei cha $30 ho ho suma sang thum ti nei cha $100 ho sang som ti nei ta cha to hi p2p ai zu ala chan dollar kha cho 95 100 ti lang ho in na third spot na ho third price ho mi thum chang ding 300 Delta each to $10 na abana fourth price ho mi zakhat ni cho 100 winners na che ho 100 DTC chi hamu diu ti nei cha ta hi I cho hi koiman aha bol be se lo yong mai thein tin minor zo sin a bol hi di lo hin na chi a cho chance of min aban le fort na hyunga jong le 100 Delta coin cho mi zakhat cho 100 chi chang de ti nei cha tha na hoi le mi thumi dia he cho 300 Delta coin is na abana mi ni farsa wang khole mi khat bawin na he che hi in to hin hechi Delta app sa ko na ho content creator itin hi diam ti convert sa de Delta ga alu noten azo di news ti thil ki pu so chuna choi tai choi na choi la umoi na mudin di news reward plan cho komin an pu so na chilanga di news alu novel lang hele chon hechila ya hi post tam ta min na cho komin a click nga min avet na a click na ho kisim tama hi za ra ki click in ranking hi za ra in ti ho cho amon an sim diu a reward an pi diu ti nei cho hejia cho cha hi Delta app sunga hi choi na post theina dinga cho content creator na hi ngai na cha chu ipiti sim ding ham ti ai le ama sapena Delta na lu ting la hi ta yong de hin aban le di app se click on lang di news ana lu dingo chapha le ti hin hung umin tin aban le chilanga zi langa mind ki ti ne na anoi lang ka cho click on lang la chan hi ta yong de tai kya hi channel ka la he Delta ai kha sunga ka kisi mai pana hi umai tan na chi ja hi nai lo ho chu achum je aki na hi channel and content ki te hai nai pun tin na cha hi kya hi YouTube to Twitter ka link ai pana hi teni ki link tha ki thelo din Facebook link dan kan bet sa de ha tun chila channel and content ki ti hi chila click on lang heta hong de na he chu ho khat ho kya ho YouTube ma hin khat ho Twitter hin na abana hi channel 18 8 ding ham tele chalaya 8 channel ki ti min na chepen in click diwe chu click in lang hello chen hi tai hong de he chilai hi please fill in the channel information na chala ho channel chu ep na en nom ham na nangin YouTube na en no mai le chalai arrow khatum cho namu wa cho arrow khatum ko chu click le chen YouTube na en nom ham Telegram ham Medium Discord Facebook ai lo le Reddit WhatsApp ti ho na za chum cho na Instagram TikTok kiti ho umcho ke chilai to hi Facebook bol dan kan ve sa de Facebook ga link go te na kya ale to hi Facebook username hi hoya la ding ham te le chilai na Facebook username la na ps ding ngai hin chu Facebook username ga la te na Facebook ga lu na tin Facebook na lu ting le profile la chevin lang profile na lu ting le chilai ya 3 dot umina chu click on lang chi anoi langa your profile link kiti na mu wa he je ho profile link ko cho na copy diu na de na copy diu aban le kha che copy ta win na tuin na copy pen cho hi line message hello le note pen ham khanen ga paste in lang chilai vele chen na facebook.com/bana
username ho in na hi chi pen khona man diu hin nanga chi pkgm nanga ki ji tabang banga cho hi chilangai na ji de ke ga ji utin ji zo phala ts ka bol nang tai facebook a hung do de na che phale chela hi itin koi dham na amin che minin ga koi jing te chela logo hi ip na koi dham nang in ip na man dham na man no pen khat cho na man din logo hi a link ki koi di url ki koi din photo ki koi lo din logo sim ding dan cho convert sa ki de profile na koi diu dan cho chrome achievin lang na chrome achievin lang chrome hi chila hi pustimage.org time lang search lew chon hi tai hung do de na push image ki tia hi chila hi choose image lim khat na la di we chila profile na koi num chu ip ham na hi chi pen cho na koi di ti na hin lim khat ga chu su tin chilim ga mangoten na chilim ga mangoten tikhon an upload phat ting lew hita hung do de na chlai tol to wilang le chon direct link ki ti min na che direct link ki ti pai cho na copy ding chu zo ting le delta na che kit ding chlai a logo ki ti nai lai che na page de cho page wilang le chon cho alim hung do tan na achama ma lim hung do jeng chlai hi description a hi ipham khat na de na ga bol thewin na delta reward tio ga ji te na ga mo ji the ban le delta reward facebook ga ko te tian chu hoi tan na chu hlingai tan tu in add khona click de add khona bol wa le chu facebook ki add ta na chu facebook ke rai tan he chala ho facebook bana twitter youtube mom tan na to hi facebook a hi thil ipt posting ham ti chu kan ve sa ki de Facebook ham ai lo le YouTube ham atun te ka khat bangin chila YouTube ma hi thil na post nom ta cha ai lo le Twitter na post nom na Facebook na post nom khat zo zo na naman pen a chana thil post dan cha kan vet sa ki de chila hi tu in Facebook a hi delta thu ne kha ga post utin na Facebook hi click on lang aban le new summary management chila ga click on lang heti hung de na aban le chila add summary ki ti ne click de add summary and click phala ti hung umin tin cha hi chilaya select reward plan ki ti ho chala click on lang le chun chi ho monthly reward plan khat bom na lai hin china select diu chi zo ting le chila hi new source address na chi ho facebook anangin na thil post pen cha tun te ka khanin facebook ga lu te to hi convert sa mai hin na tun te ka khat bangin chilim bang hi ti taw te hi video bang hi delta thu ki post na ai tai ti taw te na hi chu iti kala adham te le chen 3 dot hona click wa le chila hi copy link ki ti min na he cho la na copy diu na post na pen cho hi chi post a link chana ga copy ding hi chila na phd ti na he na copy zo phale chila hi new resource address na chila na phd he na link cha chila hi value chun Facebook ko den sai tan na hi chila ko facebook.com/ki ti chan ko hin abana hi chila .com/chan ji acho jila / akona amasang lang si ina kat de ti ne na heti ho tun test ga bolte na he jila hung do che cho na ita hona post diu cho tun ti chu hi tain abana jila title hi title chunang na de na english aw na ji thei paw na ji thei alo le heti hong ga ji tin na abana summary a hi de ji thein hichela thumbnail resolution hi heading kha chu 1:1 hi di he YouTube thumbnail hoi loading logo tabanga square iti da na square 1:1 hi di maximum resolution ko 512x512 hi ding hin a size alit dan chu 300 KB khel hello de ti na e tun chalain lim kha ga chu su tina lim kha ga chu su tin tun hi che lim ko ga koi jing utin na chala ho aki choose do tan na chu hi chu koi jing hin ale summary hi 16 character be energy ngai de ti na he chala hi achu ti ai le den ga ji mai te na tun submit ga bol te na submit successful ki ti tan tu hi chi chu vela chun na thil ki post ho cho post and on delta USDT reward tan na chu ga click ulang hala chun chu hoi ti hung de na chala hi chi post ho hi comment ki bol tu pi ding like tiong ki bol tu pi le dina aban le hi chi post pen khu delta app sung hilowa Facebook lang ana mu no ma hele chila ho open the resource ki ti ho chila click lang confirm bol le chun azo Facebook post a chu hung do de chi na hung do che de na chila hi YouTube video ka post na a hin hi chu educational purpose adinga ekil na diwa ka koi mai na
delta thu ka pus na wang chai pun ai wanga chu chilanga hi event na ile chun chu chilanga event na ile chun beta che chila azra ka pus chu facebook na ta pus and on delta USDT reward ke tina he chu tan iti chuna pus wa hi cha chu amo hin tu ho chu thil ki pus ko min izat ve click ngam alo rank izat na chi am ti ho an vet diu na amahon icha ko na chu reward hen pi diwe he chalai ke reward hi ga ve leo chan chalai mai reward na hi bucks neu khat fix nai lo om jin chalanga he withdraw thai dinga am nai punai wanga kho chala ko id no ya ve leo chan income kho 1100 DTC to 30 US dollar kamu cho he ho hoya kona kamu ham ti le hi chala thil ka post na ko nai na channel and content la YouTube to Twitter athil ka post na kamu hina history kan sa de che na chala hi second a khat ka chu ja chu 100 DTC to 30 US dollar kamu cho aile khana khu fourth price a ka chu ki ja ho 100 DTC kamu kit na hi chu ho withdraw hung hi thei de to hi bucks ne khat ka fix ti o men hi just ki withdraw thei nai lo he ti na ja chu delta hi apps dang mining dang ho sang a hoi ma jing cho hi cho jong hina hi cho hi koi ma chana pi lo cho chi reward ki ti ong hi tun ti ka khanin veong leo chan chala hina hi chi ga ve sang e at summary ki te hi ho monthly reward plan ki ti ho hi chi na first price to 3000 DTC to $100 so $100 cho e ho dinga sang ku sang som ti nei cho sang ku sang som free a thlasia eta mo piu cho na aban le h ki vet no ha zong sum ap kinu na china ki ka cha delta coin zong ki mine kit very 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 good na hoi mong he mining dang ho sang a na he chi ja hong hi delta he ka ta san chum hin hong hoi ma di hin to a delta phate bolnum lowa mining don sa lo hi khunung le hong ki si kha di ham ti hi e gela le anu moi na hi ja chu avet sa nan ga sei le hen hi cho hi fake hong hi dinga ai lo le man lo ke dinga abol de hi le tun am ho hin hi choi free a and sen we cho sum hi za ho tun lakhana an pi do ho hi sa mulang hele chon first a ho $100 ta cho second a ho $30 mini ta cho atile $160 ta cho abana third a ho $10 mi thum changki cho na atia le 30 ta cho na 190 ta cha $190 lachi a an pi do 190 yong cho 20,000 lang cho 20,000 lang cho am ho adinga zong cho ipp ma akiman theu cho ai wanga cho amon hi cho a community holding gel na reward hen pi wa delta coin ho zong an pi ki wa hitia hi community holding gel kho nai pan la ho cho hi ja cho hong hoi ma ding hin mining dang ho sanga mining dang hon hi chita banga reward ki pi nai lo he o to mining dang ki bol ho ama ho h ki vet pia amon suma mu jing bo in na icho ta bang che lawa delta hin ama ho zo in reward ai pi yong he ja chu anaki bolun lang delta bol dinga ki sei jing eta na a vel sei jing ta win hi jong le ngai khop po tin pon tho tan na ki bol kin ulang hitia chu to ka hin sei ho bangang chu thil na pus uwa reward ho tampi piong na mu thewin na hi chi reward hi amizo sia ding e ti dan cho na gun chu po wai le na mi nangin mi ne hi yong le chan na downline ne hi yong le chan chilanga hi di news a hi channel na ki create na thil na post muna na thil post chu min aha click nga na min aha ve na hi le nang chu first price chang hi yong le chan second third fourth be na chan theina hi ti ho cha in hi ja chu YouTube channel ne hon jong YouTube to killing un lang Facebook Twitter aban le Instagram Telegram WhatsApp ti ho jong abona link thai so ke hin na he chala hi tampita link ding au min chala ve le chen cho si na Medium Discord ki ti ho na aban le Reddit WhatsApp channel ti ho TikTok ne hon jong TikTok a link theu hin na he ti cho hin killing un lang thil na post thai chana na post un lang ai wanga cho amhon warning and bol khat no chui piam ti re hitia thil ki pu so hi mi thil post sa copy paste bola post tam ta min na hi cho wang chu kila loading he ti we ma wain hi ja chu chi thua jong post and bol wen na hi chalai Telegram hello Twitter post wen ga ve te Twitter post ai velo chon chila ho important notice na one day ago ho hin
content ownership on DNews na. We have noticed an increasing number of posts on DNews using image, visual, or written content created by other community members na. Represent as if they were original work. Please be aware, this is not the purpose of DNews chila hai. Chukuna, hichot ki phallo he. Nangma ona content ki simding. Min itabang mimit la thaya itabanga na simdo tiho na simde na. Hichot na post ding. So ako na so original content ho cha in vet diu he. Thil tam ta da ki post an lang mi post sa na post a like comment tam ta na mo ai lo le click tam ta na mu sa na mu wanga cho nang post cho original a hilwa hile price cho na mu di lo mai theina hi ja cho original content ki sim vai post diu he a chilai hi khat ga sei beu tin na e hodinga a hoi na chu hi chi tun te ka khawa ke Facebook post ko tun cho click ta cha click nga chila ko lang ko na ga view theina ai lo jong le na view lo wa jong le chila comment ko click on lang comment a hi chila good ti ho ham khat na ga bola la comment na ga bola ai jong le ichi comment na bolna ko na cho delta coin khat ki muding he tia ki se in na ichi chu itilam dolan pdm ti wang cho ake nai pun hi jong le comment iki bola la chun a hoi na chana delta coin khat ki mu be de he ti hin icha hi velo chon adang ho hi za chum tam pita na cho ho user tam ta midang za chum ake khalo tam piong an post win hi cho ho comment ga bol khel jong ai ponai wanga cho vin lang na cho di news hoi na ve ting le vin lang e mi a ho chana e mi a ho chi comment like tio ki bol pi to ji ding ki view pi to ji ding na he chi ho le ho ki dop naw jong in tin adang ho chu het kha lo ho chu ga comment khel ngai jong ga sapuin na e ho ka la chu engagement ki bol wala hi jing a hichi chu delta kuna sum extra amu be na thading kain sei pin a bol dan chu I het thim lo wa hi le chilanga jong hi na vet thewi delta ki chi deu dinga na delta ICP tin hol lang la chun hi cha hi chila a video nu kha pen na delta kim update huge DNews reward incoming for content creator ki dio chu na vet le chun ki chi ta na mu diu he hi chan chui sa tin na het thim lo jong le in ki do thewi hin hi chan chu tu ne di sa taw te